We, ashe oleng olaing'urani le Kajiado TV kitii naake tenakata ena rishata sidai kigira naake ajo sinanu ayiolou aisho olorere ina nashe tenkaraki erishata naishoo yiok kiboitare naake tenewueji Mheshimiwa. Tadamu ajo ore naa tiatua Kajiado TV nikiata oshiake erishata nikijo siasa werikore ang. Ore siasa werikore ang naa kitumore ilarikok oopaasha oing'ua nkauntini napaasha olosho le kaunti e Samburu, Laikipia, Baringo, Narok, Kajiado ometabaiki ninye olosho lang lelatia le Tanzania kimaki imbaa ajo sinanu ayiolou esiasa tiatua olosho le Tadamu ajo ore ena rishata naa erishata nashomo naake siasa egira asapuku tiatua olosho nikigira naa apuo ang'amaa naake ilarikok naa ilaramatak sii lolosho telulung'ata tomurua pookin napaasha naba anaa natii petumoki ashomo airorie naake nirorie olosho telulung'ata. Kaisilig ajo itumito yiok tenkoitoi e Facebook Live Kajiado TV tewueji pookin tenebo naake Twitter, Instagram tusuja yiok tenkoitoi naake ajo sinanu ayiolou oloing'ang'e. Gira naa lasirok orkilikuai lino temurua pookin naba anaa nitii kigira naa ajo sinanu ayiolou apuo airorie. Kiimaki imbaa ajo sinanu ayiolou esiasa nikinteng'en olosho nikintukuj nisulaki tena rishata ajo sinanu piilo ayiolou esiasa. Kaji nanu Lekishon Mopel tiatua Kajiado TV. Nikiata naa kajo sinanu piilo ayiolou olarikoni laa kelo ake aliki yiok ajoki aing'ae ninye petumoki naa ajo sinanu piilo ayiolou pekitumoki ashom dukuya atang'amai naake irmaasai telulung'ata terishata nemeedo. Indim ake atisira orkilikuai lino temurua pookin nabo nigira naake adolie yiok yiolo ajo naake kitii live tena rishata. Toliki yiok tiaki naake ke enduata ino naake naipirta mheshimiwa naake likiata taata tena olong kigira naa aimaki imbaa esiasa. Karibu oleng mheshimiwa roroki irmaasai pekitumoki ashom dukuya niliki ajo ira ng'ae. Ashe taa oleng, ashe Lekishon naa ashe tenebo naa Kajiado TV. Kumbe anyorriki dii ajo ore ena TV inyi naa tenkutuk ormaasai eirori, nayieu ake najo entapalikiaki ninye tenkaraki ietu naaji ene kake ata naaji intumoritin tenakata aewuo atum erishata nikindim ainosa ilomon ontae. Ayieu naaji tena rishata airoroki olosho le maa toowuejitin negira asuj Kajiado TV ainining ilomon, ayieu ake najoki entasupa olosho, olosho le maa te kaunti Orkeju Oodo, te kaunti Enkare Narok, te kaunti e Nakuru, te kaunti e Baringo, te kaunti e Samburu, te kaunti e Laikipia, te kaunti e Marsabit o tenebo kaunti e Isiolo hoo naa ketii sinche irmaasai otii Kwale. Tenaa kesujita ena TV nayieu ake najoki pookin mataa tenebo nayieu ake naya ena rishata airoroki pookin ajoki entasupa olosho le maa. Ashe. Ashe. Mheshimiwa kijing ajo sinanu piilo ayiolou ng'ae kiata taata te interview ena olong naa keng'ae oji ajo sinanu piilo ayiolou indim atolikioi ake inkarn inonok tendorropo pekitumoki ashom dukuya. Ara oltung'ani oyioloi oleng tenkarna aaji Mheshimiwa Joseph Ole Simel aing'ua orkerenket lorkeju oodo hoo naayioloi tenena kaunti naaji naiputu inkarn tenkaraki inyamalitin naagira olosho aimaa naa ore tena nyamalitin naagira olosho aimaa nataa tenebo olosho ata hoo duo nemaing'ua Laikipia ashu Samburu ashu Baringo ashu Nakuru naa ara tenebo onyamalitin naagira olosho aimaa neeku aing'ua orkeju oodo naa ore amu adolta ajo irara iltung'anak oinosaa ilomon naa ekiimakita naaji ajo irara ing'oritata taata ena kata natiiki esiasa ore aing'ua orkeju oodo aing'ua ewueji neji Kajiado West naa agira sii aitashe tolorika le bunge tina murua naji ene Kajiado West aing'oru olorika le bunge tena kura netaa ekijo pee kiwosh ashu tena kukuo netaa keji peewoshi. Yes. Mheshimiwa kindim aimaki ajo sinanu piilo ayiolou itolikio yiok ajoki Mheshimiwa Joseph Ole Simel idimayu nikiyiolo irmaasai kumok oleng nisulaki toombaa ajo sinanu piilo ayiolou naipirta siasa. Kake kiyieu nikiyiolou ajo amaa toombaa esiasa idimayu neyiolo ake iltung'anak Ole Simel kake idimayu nikiyioloki kiyiolo tioitoi etii likiyiolo tenkoitoi esiasa. Indim naaji aishoru ake ewong'an katukul ajo etii erishata naje ajo sinanu piilo ayiolou ninterua atum ena duata erikore ashu ninterua ajo sinanu piilo ayiolou atum olola lolosho mpaka enewueji nintabawua idimayu nitaa olarikoni idimayu neton itu itum erishata apa igira aing'oru. Maitalala siyie ashu ntalalaki irmaasai tena rishata kitii naake enkoitoi e Facebook Live toliki ajo amaa Mheshimiwa Ole Simel telulung'ata tombaa naipirta ajo sinanu piilo ayiolou siasa ata ninye tombaa ake eramatare eng'ae ninye naa kaji etabaikia ajo sinanu piilo ayiolou tombaa olosho telulung'ata amu imaka ajo ata nimitii kaunti e Samburu, Laikipia, Baringo o Isiolo ata lelo maasai le Kwale limaka ojo naa ketii enchoto olosho le Kwale kake imaka ajo elelek taa oltoilo lolosho lormaasai. Indim ake aimaki atejo maake metoning'o irmaasai ajo ng'ae eji Joseph Ole Simel. Ore olosho lormaasai naa keeta enkatini sidai neeta enkatini torrono. Yes. Eeta enkatini torrono amu ninche olosho ledukuya tenkop oloorook peetum olning'o o Ngeresa peeponu Ngeresa enkop. Eponu Ngeresa Kenya amu kajo etii ina oitoi ening'o iltung'anak ooti. Yes. Olosho lormaasai olosho oitoning'okinote olning'o tentoki najo ilashumba Maasai Treaties 1904 1911 nelo inakata enyamali ormaasai aiteru tine nelo noo 1923 peeya irmusungu ene taata currently netii enkampuni naji Tata Chemical nikitum uhuru tenkata e Kenyatta nikintoki aaku ore enkop apa natii ilashumba neme yiok etushukokoki neendelea enyamali ang naa kajo keton eloito dukuya majo kitasho. Ore tenikiimaki erikore naa ore erikore naa kelala. Elala entoki naji erikore amu ore olosho lormaasai naa keeta erikore enye eton itu elotu inkibelekenyat ng'ejuko naetuo enkop. Eeta apake irmaasai erikore enye naa erikore apa nasipa naa erikore nawang' naa erikore nemetii enkironyare kake ibelekenye enkata taata oleng. Ore orpasai etii kanisa naa olarikoni naa ore ormalimui erikito sukuul naa olarikoni. Niaku sapuk ore erikore naa kelala. Ore tenkata e siasa atijing'a siasa amu aitasho katitin are tolorika le bunge kake ayieu ake najo ore enkata naa ng'ejuk nadamu iltung'anak naa olari apa likibayie le 2017 ninye enkata nabayie aitasho te Kajiado West aing'oru olorika le Kajiado West nepurroo orkiama ele duo lashomo nepurroo kura. Yes. Orkioma le Jubilee. Orkioma le Jubilee nitobiri enkoitoi naitobirieki neyai kura tenkoitoi nemesipa. Neeku mheshimiwa mekinchi me ajo sinanu piilo ayiolou ketejoki matooi kura neeku kelelek inchindaki ketupurroyioki. Ore kura naa eeta enkoitoi nawayieki tenkoitoi olosek yiolo ajo ikumok ilosekin otii enkop naa ore oramurara le Kenya yiololo ajo egira apa oleng ajo ketaa apa imashinini niasi enaje hoo nejito sinche lelo lewa itu apa yiok kipurroo kura amu mekumok duo ninye iltung'anak onyorraa ajo ilapurrok kake menyorraki ake oltung'ani ajo olapurroni elelek oleng pejo oltung'ani atupurroyie Ata etaasa kejo. Ata etaasa ejo ake oltung'ani mee nanu. Kake anyway itu naa apa atum kura inakata najo iltung'anak apa laatoshokito kura inakata eton kiyieu nintashe. Ore paitasho taata amu katudung'o naake ilo baribara aitodorrop naa ketiu anaa etejo lelo tung'anak paitashe tenkaraki ore inyamalitin apa nadolta naa ore tiatua kulo arin 5 nitu etumokini aing'urai. Ore inapa nyamalitin naa ketoponari meketadoitie. Naa ina paatushukunyie. Ore paatushukunyie aitoki taata aitashe tena kura nikipuoito ena tenakata ele apa leisiet lele ari likitii. Neeku mheshimiwa olola lormaasai likitushuko ingilanaki erishata e bunge idimayu niata apa enduata niyieu nintabaya tenkata teninoto oshi erikore e county Orkejuodo ashu Kajiado Loontoluo Kajiado West nitu apa itum ina rishata neeku nikishuko olola lormaasai piilotu naa aitabaya. Esipa ina, ore Kajiado West naa ewueji nelala oleng, ewueji constituency nalala oleng naa constituency nanyamal oleng. Enyamal Kajiado naa ena nikijo sub county tolduka naa le devolution. Emurua nanyamal oleng natii nyamalitin kumok amu etii iltung'anak oidipita sukuulini neponu aatoni tiang'. Etii nkera kumok naidip sukuul nelaikino aatogiroi entoki najo ilashumba transition. Ore transition naa tenindip inkilasini 8 nilo high school, tenindip high school nilo college ashu university naa ninye eji transition. Naa ore transition eeta Kajiado West entorroni, eeta Kajiado West challenge ashu eeta ngolikinot naagira aimaa tentoki naji transition. Nisulaki inkera naing'ua irmareita oomena, enyamal ninche oleng. Ore sii Kajiado West enyamal oleng tenkaraki itu ninche etum share enye national government. Ore taata esotuni entoki naji revenue neori isiaitin naa ejo katiba enapa nikiata tenakata naa ore ematua 15 tiatua 100 nepuo counties. Naa ore kuna kauntini 47. Idolta ajo ore naa entoki naing'uari te national government naa ematua 85 ashu 85% ashu 85% ninye ing'uari te national government. So ore piing'or from a resource point of view. Naa ikumok impisai natii national government. Oleng. Kake tenilotu ground, Nemegira nilau abau. esiai naas. Because again, tening'or sheria naa kejo ore 2.5% of the total revenue nishori CDF. 2.5%. 2.5% of the total Nelo revenue. Nelo CDF ena natii orbungei ya constituency. Exactly. Ore naa amu 85% in calculation, naa ing'uikini national government 82.5% amu eshomoito duo 15% county government. Now ore taata every constituency naa they are entitled to peetum a share, peetum a contribution ena 82.5%. Ore paatiakita iltung'anak le Kajiado West painyototo naa they are not getting a share of the remaining 82.5%. They are not getting anything. And you look many parameters, ng'or ntokitin kumok, ng'or employment, ng'or ositima, ng'or irbaribarani otii Entakera, ng'or enkare natii under Athi ashu Tana, ng'or ntokitin kumok ing'or, nilotu ajo, am I getting a share of the 82% that's being held by the national government or am I not getting anything? Ore iltung'anak le Kajiado West naa they are not getting anything, and that's the reason why they believe very strongly they need a different leader, they need different leadership. Mheshimiwa, ore etiu nejia egira ake aendelea toombaa e maendeleo, idimayu nitu oshi itum erishata ninoto ajo sinche piilo ayiolou imbaa erikore te county te Kajiado olontoluo e Kajiado West. Kake idimayu neeta mbaa ajo sinche piilo ayiolou ashu ewueji nitii iyie, idimayu nikitipika sirkali ashu idimayu naa eninoto ake tiomom ino ashu mbaa akeyie openy ajo sinche piilo ayiolou owuejitin openy nitii iyie openy toombaa toonitaasa. Ketii ajo sinche piilo ayiolou intokitin naidim ataa itaritie olosho le Kajiado West, iltung'anak lina luboto olosho, naa tenelo nai ninye metaa itu itum erikore ashu tenelo noto neyiolo iltung'anak ajo ekiata iyie osiligi amu ore eton miata netii ewueji nitabayia nindipa ataa itaasaki ajo sinche piilo ayiolou tina kiti niata. Ataasa mbaa sapukin. Ore tooltung'anak leitu ejing ilo orika le siasa naa kajo kaikenaki ake olosho. Naa ore peyie ayieu olosho narik naa kaatodua ajo kainyoo aidim ataasa amu kaata nanu naidipa ataasa. Ore enedukuya, atetema arare entoki naji emenai. Nanu oltung'ani ledukuya oyiolo ajo ejo ilashumba teniyieu nintopok oltung'ani neme osinkirri incho, iliki enaiko tenitayu ninye osinkirri. Okay? Eewuo apa olameyu part of Kajiado West some time back, nitanyamal iltung'anak oleng, nemenaki iltung'anak kumok. Naing'oru iropiyiani tiatua civil society, natum iropiyiani, najoki olosho entegelu iltung'anak oomena. Mme nanu ogelu. Kila emurua tenelo adaari ake naaji, tenaa kesonorua, tenaa keremit, tenaa kemboliei, tenaa kenkoireroi, najoki iltung'anak entegelu iltung'anak oomena. Negeluni. Toomuruan napaasha te West, te Kajiado West. Kake almost eyieu aaku napa enkiti locality duo nemesapuk oleng. Ore inakata naa ewueji neji Keekonyokie Central. Nishori iltung'anak intare, aisho iltung'anak intare 10 olorok. Etii enkata nikinchooitie intare 5 olorok, naa ketii iltung'anak laa ore tenakata ntare naata naa nena tare nena, naa ketaa kumok. Ore eniare, atetema aing'oru nkariak amu enyamal irmaasai esiai naji enkare. Tenilo enda abori naa ekilikini ajo keeta osilanka oji oloonkileruani, naa osilanka sapuk naa olokito lelo maasai amu meetae are enkop ina naa orpurkeli. Neeku enaimaki nkileruani naa aikumok laijo lelo. Yiolo ore enkisuma nitanyamala iltung'anak oleng. Naa kaata iltung'anak oidipa masters, naa kaata iloidipa PhD, mpaka apaelong graduation nikitii oltung'ani oji Dr. Roge Salau, oisume te Canada, naa nanu oing'orua nena scholarships. Eewuo apa olameyu, namanya oldonyio onyokie, nemut olameyu inkishu. Elelo loodo kilani. Lelo loodo kilani, nemara olina murua. Ore paayiolou ajo etumuta olameyu inkishu, ore paidurru amu atamanya apa sinanu inakop nashomo Tanzania nashukunye, Namany ewueji neji Pakaasi amu kara olaramatani. Ore paashukunye nalotu aing'oru enaitaas lelo tung'anak loo Loodokilani. Naing'oru iropiyiani te Italy. From Italy. Naing'uraki lelo tung'anak inkishu, nishori irmareita iip o saidi inkishu maare kila ormarei. Too Loodokilani. Too Loodokilani tenaalo Oldonyonyokie tenebo Orkerikuor branch. Yes. Ore tenakata etii osokoni loo ntomonok oshetitai te Shombole. Te Shombole. Ore Shombole naa enkop oshi natii osokoni sapuk otumore Irmaasai likijo tenkutuk oongeresa le southern le northern Tanzania o southern Kenya. Is a meeting point. Yes. Naa ketii osokoni naa kees entumoto onkuti biasharani. Kake entomononi eitu edamuni aarik tenkata naado. Ashet tenakata shed osokoni pemeitoki anya enkolong nemeshaiki intokitin enye tenesha. Neeku iteshetaka oloip. Eteshetaka oloip etaa ninye ekijo pee kibol. Ore ng'ole nelotu enyamali etii iltung'anak otii Orkiramatian etii ilotii Pakaasi otalaikinote airemisho. Eiremishote tenakata nkaraki seeds laing'uraka. Yes. Atii apa aelong enewueji neji Oltiyani. Ketaana oleng atii Oltiyani amu eewuo apa corona ninyial eramatare oontomonok. Ore peinyial eramatare oontomonok naa naamirta apa isaen nalotu ashukoki biashara. Esiai ina nataasa olapa obo otulusoyie. Neeku keyiolo Irmaasai isiaitin nataasa. Ore piilo murua kumok meeta enaikoni peemiroriki emurua ajo kainyoo ataasa. Yes. Ayiolo nyamalitin ormaasai ajo kumok irmareita oomena neeku keetae enyamali endaa tenkaraki ninye ina kibelekenyata oonkatampo naji climate change nalotu olameyu enaake. Ayiolo enyamali ormareita kumok lemeisuma nkera esidai, ayiolo enyamali kumok oonkera naidip sukuul neponu aatoni toonkang'itie, ayiolo nyamalitin kumok naagira olosho aimaa neisulaki intomonok oltung'anak ooti. Naa ina peyie asip inchere kaning'u enyamali enye naa kayiolo enaitaas amu aidipa naa ataasishe. Neeku kayiolo ajo ore peetumi enaduo 2.5% which is about 140 million per financial year naa kibelekeny ilcherenito kumok. Yes. Ore enduata ai meitokini aata oltung'ani opukoo amu mishaa negirai aapukoo. Ore olosho oota enterit hoo nikitimira oleng. Yes. Kake ore olosho ootae enterit, ore ormarei ootae enterit nemeishaa nepukori. Yes. Tenemeramati inkishu ashu ntare niremi. Naa it's about mobilization of both financial and technical know-how to be able to address those kind of challenges. What I mean ajo keeta enkarriyiano nikiyieu, kigira aaning'ino? Yes. Keeta enkarriyiano nikiyieu pee kiasishore enkare enchan, kiata enkarriyiano nikiyieu paa ore enetii enkare netumi endaa. We have to be realistic and practical. Ketii enkata nagira enkop aibelekenya oleng. Ore amu egira enkop aibelekenya netaa every time and then ore according to scientific research enapa season etiiki nasha. Ibelekenye taata amu eewuo oleng eewuo ore tenakata reports naing'ua entoki naji UNFCCC United Nations Framework on Climate Change, United Nations Framework, United Nations Convention Framework on Climate Change. I'm not sure whether I got the right properly. Yes. Kake itodolu ajo ore kuna kwapi oshiake naatoito naa keendelea atoyu oleng. Adolta ajo kindurra ng'ole tenakop nikipuo mpaka Kilimanjaro nikishukunye nikijo matushukunye neguarra enchan nitoki aaku olameyu naa ng'ole kitushukunye. So you can see a lot of happening. That means society including our people, Ore iltung'anak lang naa lasima taata piiteru aaku kooitoi etumieki endaa neme livestock dependent. Yes. Etii oitoi eramatishoi kake mme tenkoitoi naa nkishu ake eramatita. Iteru ake tenakata aing'oru nkoitoi embiashara. Kabisa. Esitai ena irkasin kumok oositai. Naa mpaka peeji maing'oru enkoitoi, ajo sinanu piilo ayiolou, natumieki endaa, neramatishoi, netumieki inkilani, nepuoi sipitali, niasi enkae pookin, kake metii neme lasima paa eramatare ake oonkishu. Yes, mheshimiwa. Ashe tenkaraki ina rishata. Ama taata tombaa esiasa amu kitii erishata esiasa tenkaraki erishata peekitumoki aidipa reteni taata ombaa esiasa etii ng'ole orkioma le ODM naa ore toorishat nintashe ajo sinilo ayiolou tilo kioma nelelek naa oshi itulo atum naake erikore aaku orbungei le Kajiado oloontoluo kake. Idurra naa duo taata alo orkioma le Jubilee. Kaa ajo sinanu piilo ayiolou, ajo sinanu piilo ayiolou, kaa damunoto iyata tombaa naipirta naake Irmaasai apa likisujita otii naa apa orkioma le ODM, tenaa naa eton ake kiata yie osiligi tilo kioma, tenaa ninche etii, ajo sinanu piilo ayiolou enkitanapata nchere maape elde kioma, tenaa inoto naake ena duata tenebo niyiolo ajo ekepuo naa, ajo sinanu piilo ayiolou, ekepuo Irmaasai aibung enkoriong torkioma le Jubilee, nelelek naa ishomo orkioma le Jubilee, idimayu netii tenetii olarikoni likae otii ilo kioma, keeta enkarriyiano tombaa, ajo sinanu piilo ayiolou, e nominations ashu tombaa naijo nena. Kebaa reteni litipika yie imbaa e siasa inonok taata tele ari? Ayieu neng'as olosho aning'u ajo nyoo paibelekenya orkiama. Aibelekenya orkiama tenkiti wueji kiti oleng. Ore enkata sapuk natii ake olosho mategelu Raila Amolo Odinga. Neton agira ajoki olosho nejia. Nagira ajoki olosho mategelu Raila Amolo Odinga tenkaraki entoki naji social equity. Kiro olosho oimaitie ntokitin kumok, including what I can call historical injustices and historical claims. I believe ajo mikiata competing interest oltung'anak ooji Iljaluo. We don't have any competing interest. Nalo ele kiama amu ibung'ate ele kiama oloshiake latii. Ore enyamali nabo naikuna maibelekenya, ejitoi naatalang'ieki apa kura 1,000. Ejitoi kitalang'ieki apa torkioma le ODM. Kura 1,000, 1,000, 1,200, inewueji akeyie etii. Ashu 1,500. Naa aata iltung'anak otii Kajiado West laa misho apa inakata oltung'ani otii ODM kura amu ole likae osho. Ore origin enye naa Central Kenya ing'ua, ninyang'u apa enkop tenakop. There are about between, it's about 15 to 10, between 10 to 15,000 voters. Neitu naa apa aisho ninche kura. Amu atii apa ODM netii ninche Jubilee. Neeku ore apa kura naata sapuk naa enolosho le Nkaji Emaa, ninye apa aata. Ore apa oltung'ani lagira anare nenoto ninye nkurai e Jubilee kumok. Almost 10,000. Naata enoto 10,000 naa 1,000 aewuo alang'ie o 500, inewueji akeyie etii. Neeku kitodolu apa ajo nanu apa eyieu olosho, nanu apa eyieu Enkaji Emaa, nanu apa ening'u ajo kaning'u ena nyamali enye. Ore peeponu aibung'a Raila o Uhuru, nadol anaa nafasi ena sidai Ena rishata e handshake. Ena rishata e handshake natumie napa kurai nematum amu maishori apa atii elde kiama. Okay? Kake aishiakino mategelu Raila Odinga. Amu eton ake ajo ore enkop e Kenya naa keyieu Raila Amolo Odinga. Eton ake ajo ore Raila Amolo Odinga naa ninye eyieu Kenya. Kenyan politics is so much about propaganda, and it's not about an ideology, it's not about a philosophy. It's not about a clear blueprint. Propaganda. It's a pure propaganda. But putting a propaganda aside, this country need Raila Amolo Odinga. This country. Okay? So, ore paadol ajo tenalo Jubilee and I'll still be able to vote for Raila Odinga, I know people from dry areas, people like the Maa Nation, wherever they are in 7 counties, they need such a person. That's the only way we can address our challenges, past and present. And that's the only way we can have a framework for our future as a Mheshimiwa, nation. if there is no difference between the ODM and the Jubilee now, what's the advantage of the movement for you to move from ODM to Jubilee? Well, you see, I'm not sure even whether I got your question, but what I'm saying, I'm saying moving to Jubilee, I'll be able to be voted by both the two nations. Or all Kenyans, because Kajiado West is more like a face of Kenya. Kajiado is a face of Kenya. You have all different kind of people in Kajiado West. All of them will be able to elect me. I'm uniting those people who are in Jubilee in 2017 and those who are in ODM in 2017. I'm now bringing them together under what we call the Azimio. So you mean literally that the Jubilee is now Kajiado West is a zone, the Jubilee zone, or it carries now maybe a large number than ODM? I'm not sure whether I don't want to use the word zone. I don't want to go that direction. Zone, it has own legal implication and legal interpretation. And I'm not interested to get into that. Okay? But what I'm saying, under the Azimio, okay, which is a shared vision of both Uhuru as a president and Raila as a candidate for 2022. Okay? That vision coming from the top down here, we are the implementers, and that's why I moved to Jubilee, but bringing both ODM and Jubilee into one thing. Ashe oleng, mheshimiwa, yes. Are we together? Yes, kitii tenebo. So for me, ore ena movement ai, and let me tell you, I mean, I know you don't even know this. I know you don't know this, but I have to tell you this. Kenyan politics is very interesting. And then you go back again to independence, early independence. You go back there. The former president, Moi, he moved from KADU to KANU. So that you see, you have all that political, and that's where you trace this sort of political movements from one party to another. When we came to multi-party democracy, people like Kibaki was elected as a president in 2002 under NARC, the National Rainbow Coalition. At that time, Uhuru lost. He was in KANU. But Uhuru was elected as a president under TNA. It's completely a different structure. You get what I mean? I'm getting. So I can mention a lot of people. So this movement, first of all, is very healthy. Extremely very healthy. So, and again, politics is very dynamic. Politics is very interesting, very dynamic, it keeps changing. And again, Kenyan politics is very interesting. Let me tell you something very interesting. And I don't know why. I want to pick it from 2002. I don't even need to pick from 1992 and 1997. 1992, we have a different political formation. Toward 1997, we have a different formation. I want to pick from 2002 when we have NARC, the National Rainbow Coalition, which elected Kibaki into the office. But going into 2007, NARC is no longer there. And Kibaki has to run under what they call the PNU. You get what I mean? Yes. Whatever people use Agna Raila, use it 2007, they use a different platform, a different formation 2013. And the 2013 cannot go to 2017. Uhuru and Ruto use a different formation in 2013. But 2017, they use a another different formation. Now, as we go to 2022, another different. Everything is a different formation. If you appear, they don't last more than 5 years. Okay? It's very interesting. So that's why it shows Kenyan is very dynamic. And Kenyan people like change. They don't want to be one place forever, for a long time. I think they like just be in a short period of time. They deliver goals, they deliver those objectives, and they move to do something else. So for me, ladies and gentlemen, I like to say, moving from ODM to Jubilee will allow me to be elected as a member of parliament for Kajiado West, and then be able to deliver my vision, transforming Kajiado West for the benefit of the current generation and the future generation. Under my leadership as a member of Kajiado West, the National Assembly, the young people, the challenges they are facing, will have somebody to address. They will have somebody they trust who can address this problem. The women will have somebody they trust who can address the problem. The ordinary farmers, the business community, the traders, the people who have no hope because of poverty, will no doubt will have a new beginning, will have a new dawn. And that's generally, in summary, and I'm looking at a very interesting period. I know Raila will be the next president of the country. And I think this country is going to be transformed. I am sure, for no doubt about it, that there the economy is not doing well. But I remember during Kibaki, and Raila, sort of, it was kind of a shared government. And I know for sure, and all of us, we know what this country was transformed economically, socially, and development-wise. Mheshimiwa, ore kindipita amu kidol ajo eshomo erishata, adolta ninye iltung'anak likisujita oleng. Abirisha lo nejito nake following live Mheshimiwa Parsime Kinaya Loyan, this round Enkushei ndio kiboko yao. Kajo ore ina naa kajo naa ninye ajo sinanu piilo ayiolou naa enkarna famous tombaa ajo sinanu te siasa. Ejito naake empalai e Paul live from Nashepa Gardens atumito naake katukul naake Mheshimiwa J Moyai, ejito naake Enkushei esimil hadi tamati. Richard Litei following my MP. Hey, ejito najo sinanu piilo ayiolou Francis Nkodidio following from Kimuka, my MP. Daniel Taya is watching from Mosiro. Etupito naake sinche yiok ajo sinanu piilo ayiolou kodoi Facebook live itii naake Kajiado TV. Mheshimiwa, idol ajo kisujita iltung'anak kumok oleng, tenikisum kulo kiliku naa kelelek emutu naa oleng. Kaidim aishoo erishata ake irorie Irmaasai embaye nabayie kigira aidip ena rishata, tenkaraki kishomo ainining naa ina pee kisujita irkumok oleng. Nadolta ajo ore irkiliku kumok likiata tene naa irkiliku loosiligi. Ashe oleng, ayieu naisho ntae enashe taata iltung'anak le Kajiado TV tenkaraki enakata nanoto mainosa ntae ilomon. Nayieu naidip ajoki olosho, ore enkata nikijing'ita naa enkata e siasa, neme enkata namoroi, enkata naomonu oltung'ani kura tenkanyit, kake enkata sii nairorie esipata. Atejo kunda olong'i imina mpisai e Kajiado West 28 million e CDF. Natejo apa menanu otejo, Auditor General otejo, naa keyiolo iltung'anak kumok mandate e Auditor General, ajo ore Auditor General naa pee review ning'or enaikunayioki mpisai, amu ore nena pisai naa kodi oltung'anak. Naa kayieu ake naigil ajo ore nena pisai naimina naa peeshukuni amu inoonkera naamena. Ajoki Irmaasai emataa nabo, nayieu ake naidip ajo emipuo kando e sirkali. Ajoki olosho ore kijing'ita ena siasa naa aisidai ake tenajoki intae pee mikimpang' aing'ua sirkali. Ore sirkali nalotu naa kibala ajo ene Raila Odinga, naa ore kira olosho onyamal ena nabanji tenkaraki itu kitum dupoto sapuk, naa mitoki ainosare yiok tenikimpang' te sirkali aapuo orkiama lemetii sirkali. Neeku kayieu ake najoki olosho lang tooneeti ematijing sirkali, naa tenelo ninye niaku ekitii irkiamani opaasha, maikilikuana taa ajo kainyoo kitumito tekulo kiamani kira enkaji emaa. Tinikitii irkiamani opaasha, amu ore kulo kiamani neme irkula lang, kake ore ake piijing orkiama oba enaa olitijing'a, tadamu olosho ninkilikuan ilo kiama litii ajo kainyoo yiok kitumito kira olosho, amaa yiok kira olosho kainyoo kore oldung'oti lang. Atejo naaji ore iltung'anak le Kajiado West neitu etum oldung'oti lenye te national government, naa ina pee ore kijing'ita irkiamani le siasa, tenelo ake nikilaikino pookin aatijing orkiama obo, kake maikilikuanutu ate oldung'oti lang ajo kore oldung'oti lang torkiama oba enaa olekitijing'a. Najo ashe. Ashe oleng Mheshimiwa tenkaraki ina rishata, adol naake ajo esujita yiok Irmaasai oleng kumok oleng, nikitejo ashe tenkaraki lelo otusuja yiok tenkoitoi e Facebook live. Eshomoito naake dukuya egira asuja yiok tenkoitoi nawang katukul, najo nanu ashe Mheshimiwa tenkaraki erishata ino. Kitishipate kira Kajiado TV, naisilig ajo etishipate Irmaasai osujita yiok tenkoitoi e Facebook okulikae ake kumok. Kitishipate katukul tenkaraki ina rishata. Ashe tenkaraki lelo ogira asuja oshiake yiok tenkoitoi e Facebook live naake Kajiado TV te pooki wueji. Kirorie naake ilarikok opaasha te pooki rishata, idol ajo kishomo naake dukuya egira naake adumore naake olakeshani lolorika le bunge Mheshimiwa Joseph Ole Simel, eshomo naake agira airorie yiok, nitoning'o naa mbaa nashomo egira aimaki. Niroro naake Irmaasai tenewueji ajo keetayie naake osiligi tenkaraki naake engelare ashu ajo sinanu piilo ayiolou kura nagira apunyu tena rishata, naisilig ajo kishomo naa agira atum erishata sidai kiriamari tenkiterunoto mpaka naake enkidipata. Najo nanu ashe oleng lelo likiriamari toomuruan napaasha e Kajiado County tenebo naake nkauntini napaasha olosho le Kenya, kaunti e Samburu, Laikipia, Baringo, Narok, Kajiado, ometabaiki ninye Irmaasai lang otii olosho le latia le Tanzania. Kijo naa oshiake yiok kiyau ena rishata nikijo siasa werikore ang tiatua Kajiado TV. Ekaaji nanu Lekishon Mopeli.